はい、おはようございます。おはようございます。今日はつまみやしでバーの基本的なねことをこれからやっていきたいと思いますんで。Jadi hari ini kita akan belajar dasar-dasar yang ada di bar. 今日はそのバーの、基本のテクニックの中でもビルドっていうビルドっていうビルドスタイルっていう、アルコールの、ね、お酒カクテルとかの作り方をね、はい、やっていきたいと思います。 Jadi dasar-dasar teknik di bar itu disebut biasanya birdo. よくバーテンダーシェイクって言ってね、こういうの使って Bartender itu biasanya kan pakai shake pakai alat kayak gini nih. そうけど一番基本はこのビルドっていうのが一番基本なので、Yang dasar paling dasarnya itu adalah girdo itu. ビルドっていうのはどういうことかっていうと、このグラスの中で混ぜる、スタイルです。 Jadi apa yang dimaksud birdo itu adalah mencampur di gelas, bukan pakai shaker ya, bukan pakai shaker tapi di gelas. それがカクテルとかその種類によって作り方が少しずつ変わります。 Jadi misalnya kayak koktail itu kan banyak macam tuh, tergantung macamnya itu juga caranya juga berbeda. じゃあちょっと早速、じゃあまずね、一番この店で一番人気のハイボール。 Ya. Jadi kita buat pertama dan yang paling sering dipesan di restoran ini adalah highball. Kita buat highball. で、ハイボール、ウイスキーソーダと言います。正式名称は。 Jadi nama sebenarnya adalah whisky soda. で、ウイスキーソーダを作るときは、ジントニックも一緒だけど、必ず氷を先に入れる。 Jadi dasar saat awal-awal buat highball atau whisky soda itu, yang pertama adalah masukkan es itu di dalam gelas dulu. これね、バーに行ってこれを最初についでると、バーテンダー仕事できないなって思われちゃう。必ず先に氷です。 Ya. Jadi kalau misalnya kita datang ke bar tuh, ada bartender yang masukin whisky dulu, itu pasti kurang pengetahuan tentang barnya seperti itu. Jadi yang pertama adalah es batu dulu. これはね、理由があって、 Ini ada alasannya. この氷を入れた後に Setelah dimasukkan ice, ウイスキー入れますね。 masukkan whisky. この時に氷が溶け始めます。 Nah, jadi setelah dimasukkan whisky itu esnya sudah mulai meleleh dia. それで正式な作り方はここからね、ちょっとこう氷と下が固まってます。 Hai. 10回ぐらい混ぜます。 Sekitar 10 kali putaran atau adukan. ちょっと難しい言葉になるけど、こうするとウイスキーがアルコールって揮発って言って蒸発するのがこれでね、ちょうどそのバランスが取れるので、ウイスキー自体がきれいに冷やされます。 Jadi dari adukan yang tadi itu whisky sudah mulai dia menguap dan mulai mendingin suhunya. で、今日はこのポラリスっていうね、これを使いますけど、こういうソーダを使うときは注ぐとき氷になるべく当てないように。 Ya, jadi selanjutnya adalah soda. Kita masukkan soda. Untuk memasukkan soda juga ada caranya. Sebisa mungkin jangan sampai kena es batunya. なんであれかっていうと、氷に当たるとソーダっていうのはブローします。 Ya. Jadi kenapa jangan sampai kena es batunya itu? Soda itu kalau kena es batu dia akan cepat menghilang, menguap seperti itu. だからなるべくね、もう 100% は不可能だから、なるべく当てないようにこのグラスの内側を狙って注いでいきます。 Jadi 100% nggak bisa kena es batu, tidak mungkin, seminimal mungkin tidak kena es batu. そうするとね、ソーダがシュワッとと。 Jadi busanya soda itu bagus jadinya. で、ただウイスキーっていうのはあんまり炭酸が強すぎると今度香りが消えちゃうので、逆に今度はここから一回こうやって起こして、わざとちょっと起こして上に持ち上げると同時に少し炭酸を抜く感じです。 Hai. Jadi kalau seperti saat yang barusan ini adalah sodanya masih terlalu keras. Jadi nanti aromanya itu mungkin tidak terlalu tidak terlalu terasa. Jadi sengaja dinaik turunkan itu supaya agak terbuang gas sodanya itu supaya lebih kerasa whisky-nya. Hai. ここまでがこの後いろいろね、バーテンダーによってやることもありますけど、これが本当にベーシックなハイボールの作り方です。 Mungkin ada bartender lain dengan cara yang lain ya, tapi ini adalah basic dari membuat highball. はい、これがハイボールですね。飲みたい人はどうぞ。 Silakan yang mau minum. はい、白川の。はい、今のがハイボールの作り方で、次はまたね。 Yang barusan adalah highball. Yang selanjutnya adalah ジントニック。
ジントニック。なんかインドネシアのねバーではジントニックって言ってこっちのグラスで出すところが多いんですけど、日本スタイルのねジントニック大体このハイボールと同じグラスで出してます。Jadi kalau di Indonesia tuh banyak bar yang gunakan gelas untuk gin tonic tuh gelas yang seperti ini. Tapi kalau di Jepang itu gelas yang dipakai adalah gelas yang sama untuk highball. これも一緒です。Ini juga sama. 氷を先に入れます。Masukkan es yang pertama. で今日はちょっと分かりやすいようにちょっと色がついたジン。Jadi kali ini kita pakai supaya gampang diketahui ya, kita pakai gin yang ada warnanya. 普通はねクリアだから。Gin itu biasanya apa namanya transparan kayak gini ya. これだとちょっと分かりにくいんで今日はちょっと色使って。Jadi karena ini untuk belajar kita pakai yang ada warnanya supaya mudah diketahui. まあ例えばこういう風にね下にジン入れます。ジン。この時も一緒です。大体ね、いつもは省略はしてるけど、丁寧に作るんだったらここで最初にもう水と混ぜてあげる。氷を溶かして。Memang mungkin sebelumnya kita sering dipercepat ya saat kerja, tapi karena ini belajar kita teliti mengaduknya berapa kali gitu kan. で、これも一緒です。なるべく氷に当てないように。Jadi kita sebisa mungkin tidak menyentuh esnya. でジントニックの場合やっぱりちょっとある程度ねこういうトニックの炭酸をあまり抜きたくないのと、ちょっとね下の方が多分色が濃くなってると思うんですけどねちょっと見にくい。これ必ずトニックウォーターじゃないとダメですか？ジントニック。ジントニック。ソーダを使うとジン&ソーダになります。Ya kan barusan saya tanya gin tonic itu apakah harus pakai air tonic ini kan ya namanya gin tonic kalau pakai soda ya gin and soda kan gitu. で、これをジンジャーエールを注ぐとジンバックっていうカクテル。Kalau kita pakai ginger ale namanya jinjabak. ジンバック。ジンバック。そう。ウイスキーとジンジャーエールでウイスキーバック。Kalau whisky sama ginger ale jadi whiskyバック。テキーラバックとか。テキーラバックada juga。ジンジャーエールを使うとバックになる。で、さっきはねちょっと起こしてあれだったけど、今度は。ジントニックの場合はね香りが素直に立つので、2回ぐらいちょっと回して止めるぐらい、こうするとふわっとガスが浮いて、Jadi bedanya dengan tadi itu ya kalau yang tadi itu dikeluarkan gasnya, sekarang itu supaya tidak terlalu banyak kebuang gasnya, cuma 2 kali diputar terus diangkat sedikit supaya lebih soft gitu kan. でこれちなみに僕がオリジナルで作った、桜レモンススの、ジントニック。Jadi ini original ya, Takito-san yang buat ya, Sakura Lemon Susu, gin tonic, homemade. プレミックスです。はい。最後じゃあレモンサワー。レモンサワーってのは焼酎ハイボール with パケレモンみたいな。Jadi yang selanjutnya adalah kita mau buat lemon sour, itu soju, lemon sama soda. で、レモンサワーが今までのとちょっと違います。Jadi lemon sour yang kita buat agak berbeda dengan sebelum-sebelumnya ya. 今までは氷が最初って言ってたけど、レモンサワーはもう最初から。Kalau sebelum-sebelumnya itu kan kita masukin es dulu tuh. Yang lemon sour itu kita masukkan dulu sojunya. あとねシロップもちょっと使いますけど。Masukin sirup juga. っていうのがここでシロップをこうやって。ちょっと甘めの作ろうかねみんな飲むから。Jadi kita buat agak manis ya. で、シロップを入れるからここにね最初に氷を入れちゃうと混ざらないんです。Jadi kenapa nggak nggak es batu dulu? Kalau kita masukkan es batu dulu susah nanti untuk mencampurnya itu. Tidak tercampur dengan baik. でここでまず炭酸も何も入れずにここで味を。Jadi kita campur dulu dengan baik, nggak usah dimasukin apa-apa. Kita coba dulu rasanya. Sirupは溶けにくいので。Jadi sirup itu susah untuk tercampur. 混ぜて味を見て。Kita lihat rasanya. でここからアイスを入れていきます。Setelah dirasa rasanya udah cukup, kita masukkan es. で、あとこのねアイスの量でこのソーダの量が決まります。アイスが少ないとソーダいっぱい入れて薄くなるし、アイスが多すぎると今度ソーダがあまり入らなくて
Jadi jumlah es atau volume es itu sebenarnya sudah harus diperhitungkan ya. Jadi kalau terlalu banyak es nanti sodanya sedikit tidak terasa kan gitu. Begitu sebaliknya esnya sedikit sodanya terlalu banyak juga tidak terasa kan gitu. で、これあとはね、注ぎ方とか一緒です。なるべく氷に当てないように。 Saat masukkan soda juga sama sih, sebisa mungkin tidak menyentuh es. で、これは今ね、ほら下でこう混ぜて作ってて、今ソーダを注いだけど全然混ざってないです。 Jadi kita lihat ini antara soda dengan sirup yang kita buat bawahnya itu kan tidak tercampur. ただぐるぐるぐるっと混ぜちゃうとソーダが抜けちゃ Jadi う kalau から。 kita ngaduknya terlalu banyak atau terlalu cepat nanti sodanya itu akan menguap. だからこれはもうこうやってトントントンと Seperti ini aja もう、mengaduk. 混ぜずに上げてやるとソーダがこう対流して下のあれを、ね、重たいシロップを持ち上げてくれる。 Saat dia naik turunkan itu akan terjadi gelombang sodanya itu menjadi gelombang kan masuk ke bawah kan itu. はい、これで大丈夫です。 Ini cukup. まああとは飾りをね、レモンです。 Tinggal hiasan lemon. はいどうぞ。もしオーダーに余裕があれば聞いてほしいんですね。レモンサワーとか入ったら、サワーがね強いのがいいですか、弱い方がいいですか、甘いのがいいですか、甘くないのがいいですかっていうのはできれば聞いてほしい。 Jadi khusus lemon sour ya, tolong sebisa mungkin ditanyakan ke tamunya ya, maunya yang terlalu sour atau tidak terlalu manis atau manis itu kan setiap customer beda-beda ya, tolong ditanyakan. それをね僕とかハイカルにね伝えてくれるとそれで調整しますので、はい、お客さんに合わせて。 Jadi nanti kalau ada pemberitahuan itu antara Taketo-san sama Bapak Haikal akan dirubah nanti kan, by request. です。ね今日は3種類、ハイボール、ジントニック、レモンサワー作りました。それぞれ同じようで少しずつ違うので、ね、あれなので。 Jadi hari ini kita sudah buat 3 macam minuman ya, highball, gin tonic sama lemon sour. Hampir sama tapi berbeda, sedikit berbeda kan itu. でこれはねまた YouTube に上げてもらいますんで、また各時間があったら見ておいて、お客さんと喋るね、うちのハイボールこうやって丁寧に作ってますとか、そういうふうな会話をしていってください。 Ya, jadi ini akan nanti di-upload di YouTube. Kalau teman-teman ada waktu tolong dilihat supaya bisa untuk komunikasi dengan tamu bahwa highball kita itu dibuat dengan cara yang teliti. 以上です。 Cukup. Terima kasih. ありがとうございます。 Terima kasih.